Siapa yang mendengkur? Ada 3 orang yang tidur, si A dan tidurnya lelap, si C juga lelap sampai ngipi-ngipi ya guys, sedangkan si B dia menggeram terganggu. Kira-kira siapa yang mendengkur guys ya? Kita temukan bukti-buktinya terlebih dahulu ya guys ya. Kita lihat si B ini telinganya ditutupi oleh bantal, dia sangat terganggu, berarti dia tidak mendengkur guys. Lalu kita lihat si C, nah si C ini telinganya juga pakai penutup telinga ya, berarti bukan dia, berarti yang mendengkur adalah si A. Nah kan sudah mengganggu, tidurnya lelap pula.